Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Kuv yuav coj nej pais saib txog ib tsob tshuaj uas nws zoo zoo kawg nkaus li na. Ntawm no na, tsob tshuaj ces yog cov no na. Tej zaum es nej xeeb lais nej ib txhia nej yeej paub kawg lawm yom, tab sis nej ib txhia tej zaum kuj tsis tau paub na. Tsob tshuaj no mas xyov yog nej teb chaws nej hu li cas yom. Nej teb chaws mas xyov nej hu li cas na, tab sis peb teb chaws no peb hu tias hmab nplaum no na, hu tias hmab nplaum no. Ces nws yeej zoo zoo tshuaj kawg nkaus yom, cov no yog cov laus zog na, cov laus laus ces nws zoo yam li daim ntawm no na yom. Ho cov tseem mos mos no ces kuv mam li coj nej mus saib na. Cov tseem mos mos ces nws ci ci zoo yam li no na. Tsob tshuaj no mas nws yeej zoo zoo kawg nkaus li na. Tsis hais tus laus tus hluas leej twg qhwv los yeej ntxim tag nrho, yeej zoo tag nrho li na, nws yeej tsis xaiv leej twg li os, tsis xaiv nqaij li os. Tsob tshuaj no nws yog ib tsob tshuaj uas zoo rwj na. Nws yog ib tsob tshuaj zoo rwj, txawm koj lub rwj nws yuav loj loj khov kho tag tsheej thaj los qhwv rau lawm ces nws yeej yuav zoo, nws yeej yuav pab tau koj na. Mas tej zaum ib txhia nej yeej paub lawm, thaij li no ces nej yeej paub hais tias tsob tshuaj no yog dab tsi lawm yom. Tiam sis kuv ntseeg tau tias muaj ib txhia tej zaum tsis tau paub thiab na. Tej zaum nws yuav tsis tau paub tsob tshuaj no thiab, yog li ntawd kuv muab qhia rau cov tsis tau paub xwb yom. Cov uas nej yeej paub paub lawm ces kuv kuj tsis qhia na, nej ho tias nej ho paub lawm no los nej ho tsis txhob saib yom. Yog li leej twg ho tsis tau paub es xav kawm thiab no los kuj saib coj mus siv rau koj lub neej, kuv vam tias coj mus siv yuav pab tau koj lub neej mus lawm tom ntej thiab yuav pab tau koj tus kheej na. Tsob tshuaj no peb hu tias hmab nplaum na, tab sis mas nws muaj nyob tau tej qhov txias txias xwb na. Tsis tshua lam muaj thiab os cov no na. Nws nyob tau tej lub kwj ha txias txias thiab xwb na yom. Tej qhov qhuav qhuav ces nws tsis muaj thiab na. Nws ua hmab ces nws laj hlav luag ntawm tej plag nplub nplas rau ub rau no na. Ces txog thaum tias tsob tshuaj no mas nws yog tsob tshuaj zoo rwj na yom. Txog thaum tias koj mob ib lub rwj loj loj rau qhov twg, nrab qaum los qhov twg, qhov txhia qhov chaw tag nrho qhov twg na yom, tsuav yog koj mob khov kho ib thaj nqaij lawm ces koj paub tias yog mob rwj lawm na. Ces koj mus de tsuag tsuag coj los koj muab tsoo tsuag tsuag na, tiam sis cov tshuaj no mas qhwv rwj no mas tsis pub koj xwv os, koj muab tsoo tsuag tsuag kom nws mos nyoos nplaum ntxias na yom. Kom nws mos nyoos nplaum ntxias ces koj muab coj los npuab kiag rau ntawm koj lub rwj no, koj muab nws ib yam thab tsuag tsuag kom nws me nyias ntsais na yom. Ces koj muab coj los lo kiag rau koj lub rwj ntawd na. Tab sis yog koj lo lawm no ces koj yuav tsum tseg ib qho me me na. Yam hais tias nws twb ua paug hauv lawm los nws thiaj li xam tau na yom. Koj tseg qho me me rau ntawd li los nws yuav ua lub ncauj qho no na. Ces yam tias nws tuag lawm los nws tuag kiag mus, yam tias nws tsis tuag los nws tuag ces nws sau, nws twb sau ua me me ua lub tsev ntawd na yom. Nws mob li ntawd ces nws twb kaw ua me ua lub tsev ces kom nws ho tau kev ua ncauj na yom. Thaum nws ua ncauj lawm ces nws nqus ces nws zawm na. Nws zawm kiag koj lub rwj ntawd ces nws yuav tuag mus na. Ces nws tseem muaj paug nyob hauv, nws muaj kua dej nyob hauv los nws sau los ua ib lub me me xwb ces nws thiaj tsis loj na. Ho yog koj tsis paub tshuaj qhwv ces thaum uas nws khov kiag tsheej thaj ntawd ces kuv pom ib txhia mas lawv mob rwj rau tej nrab qaum mas thaum lub rwj pais tag mas ntuag tsheej thaj mas loj tsis loj mas mob tsis mob na. Yog yus paub tshuaj lawm ces yus paub tias mob lawm ces yus muab qhwv kiag rau. Yus tsis txhob cia nws kaw loj loj na, yog koj cia nws kaw loj loj ces nws mob mob ib yam rwj no mas nws o koj tej nqaij yom, tej laus hais mob rwj mas ncus npaum li yog ncus rwj no na yom. Mob rwj mas thiaj li txawj mob tas sim neej no li, ua tsis tau dab tsi li na. Yog koj lub rwj no tsis paim ces koj yeej ua tsis tau hauj lwm li no na. Yog li ntawd kuv thiaj muab ib hauv tshuaj no zoo zoo coj los qhia rau sawv daws na. Tus paub lawm los tsis ua li cas, tus tsis paub no los coj mus kawm coj mus siv rau koj lub neej na yom. Siv rau yuav pab rau peb txhua leej txhua tus na. Kuv yeej khav khav siv los lawm cov tshuaj no na. Nws yeej tsis txhaum dab tsi, koj yuav qhwv ntau qhwv tsawg los nws yeej tsis txhaum dab tsi li na. Ces nws zoo tag nrho tib si, yog li ntawd kuv thiaj muab qhia rau peb ib tsoom me phooj ywg Txhua leej txhua tus nyob saum huab cua no, yog hais tias leej twg nyiam kawm no los kuj kawm coj mus siv rau koj lub neej, ho tsis nyiam kawm no los nws tsis ua li cas na yom. Tsuas muab qhia rau saum no kom peb hnub li lawv hais tej xeeb leej xeeb lam los nyob tom qab los lawv ho tau saib tau kawm siv rau lawv lub neej lawv thiaj li paub xwb na. Yog li ntawd daim video no kuv muab hais los tso tseg txij no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm daim na. Nyob zoo nej sawv daws os.